Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, saya akan menjelaskan tentang ciri-ciri burung perkutut bertuah yang baik dipelihara. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan yang baik, buang ulasan yang tidak baik tentang tip dari saya ini. Ciri-ciri burung perkutut bertuah yang baik dipelihara. Uh, dipelihara orang yang memelihara perkutut sering mengaitkan burung perkutut dengan hal mistis. Atau dengan hal gaib atau bertuah, dalam kitab primbon perkutut, konon katanya ada burung katurangan, uh, burung perkutut yang bisa membawa keberuntungan, dan ada pula sirimati burung perkutut membawa sial bagi pemiliknya. Hal ini diyakini sejak zaman dahulu oleh uh, kong Mania dari zaman dahulu, atau penggemar burung perkutut, burung-burung berbulu loreng ini dianggap adalah. Yang bisa mendatangkan rezeki, eh, menaikkan pamor, atau derajat, atau jabatan menjadi orang lebih berwibawa dan lain-lain. Namun, tidak semua jenis perkutut seperti itu, dikarenakan sebenarnya ada ciri-ciri eh, burung perkutut bertuah yang baik dipelihara, dan ada pula sebaliknya, ada yang tidak baik untuk dipelihara. Nah, kali ini kami uh, saya akan membahas katurangan atau ciri-ciri burung perkutut uh, bertuah yang bagus untuk dipelihara di rumah ataupun di kantor ataupun di tempat-tempat uh, <tuh> persinggahan Anda. Tujuannya agar pemilik burung perkutut yang bertuah mendapat keberuntungan dan bisa menjadi patokan atau ulasan yang baik dan Uh, semua itu tergantung uh, niat maupun tergantung dari atas izin Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua. Ciri-ciri burung perkutut bertuah yang baik dipelihara. satu, paruh dan kaki perkutut agak hitam. Ciri-ciri perkutut Wisnu wicitro mempunyai paruh dan kaki berwarna agak hitam. Perkutut ini membuat pemiliknya selamat dari berbagai cobaan dan rahayu yang kedua paruh dan kaki burung perkutut putih katurangan perkutut eh, kusuma wicitro memiliki paruh dan kaki putih bagi siapapun yang memelihara burung perkutut tersebut akan dikaruniai banyak rezeki dan mudah mencari kerja atau hubungan kerja eh, dan akan sukses dalam pekerjaannya tapi terga, semua itu tergantung eh, hidayah maupun eh, Dari Allah subhanahu wa ta'ala dan disertai dengan bekerja keras dan doa yang ketiga ada mata perkutut merah terang ciri mati perkutut purnomo Sidi mempunyai mata yang merah terang jadi istilahnya matanya merah terang itu namanya perkutut purnomo Sidi orang yang memelihara burung perkutut purnomo Sidi akan disenangi banyak orang mudah bergaul dan mudah eh, mendapatkan sedulur mendapatkan pergaulan mendapatkan Uh, rezeki dari orang-orang yang <coughs> dikumpulinya dan uh, banyak saudara, banyak sahabat di kalangan tertentu yang keempat, kuku jari dan ibu jari burung perkutut berwarna putih perkutut cerima ngempel mempunyai ciri kuku jari dan ibu jari berwarna putih burung perkutut bertuah ini bagus dipelihara oleh petani karena dipercaya mampu mendatangkan rezeki dari pertaniannya atau dari bercocok tanam atau dari uh, dia menanam padi, entah itu menanam singkong, jagung, ket, uh, ketela dan lain-lain. Yang kelima, bulu ekor berjumlah 15. Itu namanya ciri-ciri uh, perkutut pendowo mijil. Memiliki bulu ekor banyaknya antara lain adalah 15 helai. Pemilik burung perkutut pendowo mijil dipercaya akan menjadi orang terhormat dan punya uh, jabatan yang terhormat dan uh, bisa menaikkan jabatan yang tinggi atau pangkat yang tinggi atau dis disegani banyak orang uh, Itulah perkutut pendowo mijil yang keenam burung perkutut bunyi setiap terbit matahari jadi setiap pagi itu dia selalu bunyi jadi di pagi hari menyongcong matahari terbit itu uh, dinamakan katuranggan perkutut mistis lainnya adalah perkutut gedong mengong yang selalu bunyi setiap matahari terbit itu namanya perkutut gedong mengo konon-konon cerita katanya siap-siapa yang memiliki perkutut gedong mengo bakal memperoleh banyak rezeki punya banyak emas punya banyak harta dan perak berlian, mutiara dan perhiasan lainnya itu pada zaman dahulu mitos atau ceritanya seperti itu tapi semua itu tergantung dari eh, Ijabah atau dari karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melimpahkan semuanya itu. Jadi, jangan uh, terlalu percaya atau jangan terlalu musrik untuk ini. Yang ketujuh, bulu perkutut agak kuning dan seperti punya kalung. Itu dinamakan perkutut udan emas. Uh, istilahnya mempunyai ciri mati di tubuh cukup unik, yaitu bulu perkututnya agak kuning dan seperti punya kalung. Bagian bulu agak kuning dan bagian leher seperti ada kalungnya. Bagi yang memiliki perkutut ini, apapun yang diinginkan atau dimiliki burung perkutut ini yang diinginkan akan terpenuhi e, bisa memperoleh keselamatan bisa memperoleh rezeki e, rezekinya lancar e, dan e, gampang mendapatkan semua keinginan yang dia inginkan itulah perkutut udan mas yang kedelapan e, dengan ciri-ciri mata bersinar kuning jadi matanya untuk burung perkutut itu di mata itu di dalamnya itu ciri cirinya ada kuningnya <coughs> celaputnya bukan celaputnya di matanya ada kuningnya ciri fisik perkutut mercu jiwo itu namanya perkutut mercu jiwo mempunyai mata berwarna kuning cerah pemiliknya akan disenangi oleh banyak orang dan mempunyai mata berwarna kuning cerah pemiliknya akan disenangi banyak orang rezekinya melimpah dan mudah mencari pekerjaan itulah eh, cerita perkutut mercu jiwo demikianlah dan yang kesembilan seluruh tubuh warna putih jadi jika mempunyai anda semua mempunyai burung perkutut berwarna putih entah itu perkutut putih namanya perkutut putih mistikanya mempunyai keseluruhan tubuh dan bulu warna putih konon cerita konon katanya pemilik burung perkutut mistikanya menjadi Uh, dihormati uh, menjadi disegani atau pemimpin seperti uh, gubernur, bupati, camat, kepala desa, bos-bos suatu perusahaan dan kepala-kepala uh, uh, birokrasi lainnya itulah ciri-ciri uh, <coughs> kalau mempunyai perkutut mistikanya tapi semua itu tergantung ijabah atau uh, karunia dari Allah Subhanahu Wa Taala itu yang tertentu saja perkutut tertentu saja yang punya uh, kekaturan dan tertentu dan punya goib ataupun punya zoni tertentu. jadi tidak sembarang perkutut putih mistikanya mempunyai zoni seperti itu. Yang ke-10 uh, ada juga perkutut garis hitam di leher nyambung tanpa putus. jadi perkututnya itu garis hitamnya le di leher itu nyambung tanpa putus dinamakan uh, katurangan perkutut daringan. Nah, apa itu perkutut daringan? Dia mempunyai garis-garis hitam di bagian leher yang menyambung tanpa putus. Ini termasuk perkutut bertuah yang mempunyai keajaiban berupa uh, keajaiban berupa mendatangkan kekayaan dan keselamatan khususnya bagi keluarga suami dan istri serta keluarganya seluruh keluarganya dan yang ke-11 ada bulu perkutut mengkilat bercahaya. Itu namanya burung perkutut ruko cahyo Jadi agak bersinar gitu, agak semu-semu bersinar kayak hmm, murup bahasa Jawanya, agak bersinar. Mempunyai keistimewaan berupa bulu yang mengkilat dan bercahaya, siapapun pemiliknya akan memperoleh kedamaian dan kebahagiaan. Yang ke-12 ada bulu di pundak warna putih. jadi di pundak perkutut itu di atas sayap itu kan ada pundaknya itu ada bulu berwarna putih ciri perkutut condor sabdo namanya burung perkutut condor sabdo yak, yakni warna bulu pundaknya putih pemilik burung bertuah ini mampu memikat seseorang dan membawa suasana gembira yang ke-13 tengah kepala terdapat bulu putih jadi di tengah kepala di atas kepala itu yang bagian tengah ada ke uh, bulu putihnya burung perkutut Satrio kinayungan namanya burung perkutut Satrio kinayungan mempunyai katurangan unik yaitu di tengah kepala burung tersebut ada bulu berwarna putih bagi yang memiliki burung perkutut Satrio kinayungan akan mendapatkan kenaikan derajat pangkat jabatan serta kewibawaan itu eh, cerita pada zaman dahulu semua tergantung keyakinan dan eh, ijabah atau <coughs> karunia Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang telah melimpahkannya yang ke-14 bulu perkutut hitam atau cemani atau kol uh, Eh maaf-maaf bulu perkutut hitam ciri perkutut yang bagus dipelihara lainnya adalah perkutut wisnu wicitro yang mampu uh, yang mempunyai bulu hitam mempunyai bulu hitam banyak juga menyebutnya perkutut hitam mitosnya melekat pada perkutut Wisnu pemiliknya akan mendapatkan keselamatan dan rezeki yang melimpah itulah perkutut Wisnu yang ke-15 ada punggung muncul sehelai bulu putih jadi di punggungnya uh, muncul sehelai bulu putih jika anda melihat sehelai bulu putih yang muncul di punggung burung perkutut kesayangan anda uh, sudah pasti itu namanya perkutut songgo buono istilahnya menyangga menyangga buana konon katanya perkutut ini dapat mendatangkan banyak rezeki uh, rezeki yang tidak disangka-sangka tapi ya semua itu rezeki dari Allah subhanahu wa ta'ala dengan lantaran burung perkutut tersebut uh, demikian beberapa ciri dari burung perkutut yang bertuah yang baik dipelihara ataupun entah itu kat katurangan yang berjoni maupun tidak berjoni semua tergantung atas izin Allah subhanahu wa ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya melalui semua hewan peliharaan kesayangan dengan mengetahui ciri-ciri burung perkutut bertuah dan mistis, Anda dapat dengan mudah mengenali mana burung perkutut bertuah yang baik dipelihara dan yang kurang baik untuk dipelihara. Soalnya ada juga perkutut yang membawa kesialan dan kesengsaraan daripada salah membeli perkutut membawa sial. Lebih baik mengajak seorang yang sudah ahli atau lama memelihara burung perkutut. Burung perkutut mempunyai tingkat kecocokan terhadap pemiliknya, apalagi kalau burung perkutut bertuah. Burung perkutut bisa memilih sendiri siapa pemiliknya dan menolak dipelihara. Jika dia tidak ingin dipelihara, sehingga kalau belum jodoh dengan jenis perkutut tertentu, lebih baik jangan dipaksakan dengan ganti perkutut yang lainnya. Mitos burung perkutut bertua ini hanya untuk kalangan yang percaya terhadap hal-hal mistis saja. Apalagi Anda tidak mempercayai hal tersebut, maka tidak akan uh, terjadi keajaiban-keajaiban yang muncul dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita jadi harus percaya dan yakin karena semua rezeki itu dari Tuhan Yang Maha Esa atau Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua maka tidak perlu pusing mempermasalahkan katurangan burung perkutut atau mitos-mitosnya Anda bisa langsung membeli burung perkutut yang bagus suaranya untuk lomba atau anggungan di rumah saja jangan mikir katurangan jangan mikir uh, Zoni atau Uh, mistis untuk burung perkutut tersebut. Jika Anda tidak percaya, uh, demikianlah ulasan-ulasan yang dapat saya sampaikan tentang istilah burung perkutut <coughs> di video ini. Semoga saja bermanfaat. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil hal-hal yang baik, baik atau tip yang baik saja. Buang hal-hal atau tip yang tidak baik, jangan diambil mentah-mentah. Saya ucapkan salam rahayu, salam persahabatan, salam jabat erat, salam teluran, salam sehat selalu, salam banyak rezeki untuk rezeki untuk Anda semua, salam sukses selalu untuk Anda semua, uh, dan jangan lupa subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya untuk berlangganan video selanjutnya, uh, dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.